Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ala ni'amihil mutawatirah wa minanihil ghamirah wa ayatihil mutakathirah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa qurrati a'yunina Muhammadin anjumiz zahirah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Atub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Ya Syekhi aghithni ya Syekh. Hadratul muhtaramun, para habaib yang dirahmati Allah. Pertama-tama kita panjatkan puji syukur alhamdulillah karena pada malam hari ini kita seberataan masih dilimpahkan Allah karunia rahmat. Mudah-mudahan dengan perkumpulan kita di sini mendatangkan rahmatnya Allah, dan kita tidak hadir di majlis ini melainkan Allah akan mengampuni segala dosa kita. Karena di dalam kitab Ta'lim Muta'alim, barang siapa hadir di majlis ilmu, pertama akan mendapatkan doa malaikat. Yang kedua akan didoakan lawan iwak-iwak nang di laut. Nang ketiga mendapatkan doa semua pohon-pohonan yang ada, itu keutamanya. Maka di situ kada dituntut harus paham. Kalau abang turun harus paham kada. Yang penting man hadar hadir. Nah itu akan mendapatkan kelebihan seperti itu. Salawat serta salam selalu tercurah kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana tadi sudah kita lantunkan salawatnya. Mudah-mudahan dengan salawat yang kita baca, harapan kita nantinya mendapatkan syafaat dari junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun ucapkan terima kasih kepada yang hadir sertaan, terkhusus Habib Aulia lawan beliau, karena amun sidin hadir ni sebujurannya tukang pantau sidin. Yalah dalam dibak ini bibah. Ahlu baitil Mustafa tuhuri hum amanul ardi fadzakiri syubbihu bil anjumi zuhuri mithla ma qad jaa fi sunani. Ahlu baitil, keluarga buban Rasulullah ni sebujurannya menurut di dalam syair itu, ahlu baitil Mustafa tuhuri, mereka orang-orang yang disucikan. Maaf bilah, andai kata ada yang ada baik sebagian aja, ya Allah tetap jasadnya jadi orang baik. Karena ulun pernah berdapat waktu di Banjar, kami ini diundang mukodam. Mukodam itu mengajikan orang meninggal. Kebetulan yang laki itu orang kami, orang Jawa, yang bininya Syarifah di Palembang. Sekalinya di sana bertemu lawan gubuan pian, maaf belah. Jadi selawarnya pendek, rapit-rapit. Nih, tatonya bersebelahan. Tatonya. Kami datang diambilinya ke pondok. Nah, mengajikan yang laki tadi. Jadi ujar sidin, bubuhan hingam kadusaki menumpati aku. Ayolah, jalanku masing-masing. Lanjutkan bubuhan hingam dan lanjutkan nampunku juga. Ayolah. Lalu nang kedua ulun bertemu di Martapura. Orangnya ulun sawat berdapat orang Sulawesi. Jadi sidin sama posisinya bertatu juga. Waktu itu mondok di Darussalam. Jadi ingat ada kawanku masih sekolah di Darussalam. Sampai di sana sidin tadi kada ada kemana-mana, nang di bawah babib gitar lawan lading ya. Ujuk aja di Martapura tuh. Sampai sekolah Darussalam. Lalu akhirnya ngaranna orang mulia, darah mulia dapat orang mulia. Setelah sekian tahun untuk ngaji di Darussalam, Nabi datang bibah. 3 malam berturut-turut diragap Nabi, diragap sadang bahasa kita tadi. Balik ke Sulawesi, tato nang sudah jadi, disemprotnya ada alatnya nang kesan bubuhannya tuh. Apa tuh karena jadi tahu kawan ulun bahri sekamar umpat ke Sulawesi.
kawan sekamar nang waktu ulun di pondok nih, karena sekamar bang. Pokoknya kawan ulun seruntang seruntung tuh nah umpat ke sana. Jadi dang sanak ulun ngarannya Muhammad Nur, kakaknya itu khodamnya guru Salman Jalil. Nah, jadi tahun guru Salman Jalil itu tahun 97 sini masih ada. Jadi itu termasuk orang-orang yang diberikan langsung ditegur oleh Rasulullah. Jadi mun kita harus ya Allah, ya udah belajarkan. Amun kita ada perselisihan bubuhan orang Jawa Barat sana, kada usah diumpati. Udah diam serbu bahasa kita, kada usah umpat-umpatan. Nah, kalau tersalah ya Allah, kita ilmunya kada ada masalah bab nang itu kada usah diumpati, nawai aja kita lanjutkan nang ampun kita aja. Itu yang pertama. Yang kedua, ini penyemangat bagi penuntut ilmu. Yalah, ujar Nabi, yatba'ul mayyitu thalathun. Yang mengumpati mayit itu kena ada 3. Ahluhu wa amaluhu wa amaluhu. Apabila mayit itu meninggal, itu yang mengikutinya itu ada 3. Pertama, keluarganya, hartanya, dan amalnya. Sebelum masuk pelajaran ada sedikit kisah bapak lah. Sekira matang untuk kopinya masih ada lah itu. Kopinya masih ada lah. Bulan kopi sama ada lah. Jadi ada satu keluarga bisi anak 3 ikung. Nang pertama ngarannya Selamat, nang kedua namanya Bejo, nang ketiga namanya Untung. Kebetulan orang Jawa bertaan. Jadi sujar si Abah karena sudah kenal anak, abahnya anak betakon. Kena ikamu nang bisa dikumpulkan nang bertiga nih, betakon lawan anak nang besar nang Selamat. Abah nak betakon kena ikamu ganal anak jadi apa? Ujar nang Selamat, ulun baik anak ganal anak jadi dokter. Mendengar jawaban dokter orang kampung, ya dah ikam belajar bujur-bujur ku ongkosi walaupun harus terjubal sawah berangkat. Lalu anak yang kedua namanya Bejo. Sebejo ditakoni abahnya, nak ikam kena kalau ganal nak jadi apa? Ulun bahaya kalau ganal hendak jadi insinyur. Wah, abahnya semangat ya. Pertama jadi dokter kalau punya sakit gak harus ke rumah sakit. Nang kedua jadi insinyur kalau anak belah rumah kada perlu lagi mencari apa tuh kontraktor anaknya kawan. Lalu anak yang ketiga pembungsunya si Untung, tong ikam kena kalau besar nek apa anak jadi apa? Ujar si Untung, ulun bahaya anak jadi kiai. Mendengar anaknya anak jadi kiai, nah mun kita gua ada mau ongkosi jadi dokter lawan jadi insinyur dilos diongkosi abahnya. Giliran nang masuk pesantren karena diongkosi abahnya, akhirnya berarti 3 tulak menuntut ilmu masing-masing. Yang dokter kuliah di kedokteran, yang insinyur pokoknya di kuliah keinsinyuran, nah anak jadi kiai masuk pesantren. Setelah sekian tahun inya nuntut ilmu, akhirnya sudah selesai. Yang dokter jadi dokter, yang insinyur jadi insinyur, tapi nang di pondok ini belum bulik lagi. Karena kan ngaji di pondok tuh gak terbatas, kalau S1 4 tahun selesai. Ya loh. Tapi kalau orang di pondok kan ada batasnya biblah. Sama itulah mendadakan utlubil apa namanya? Utlubil ilma minal mahdi ilallah. Dituntutlah ilmu dari buayan sampai ke liang lahat. Itu membuktikan untuk ilmu itu kan ada batasnya. Sampai ke mati-mati tetap aja kita tuntut ilmu. Setelah sekian tahun, maka anak yang jadi dokter dilulus, yang insinyur penulus, kedua-duanya sudah dapat gawean. Dan dua ini dapat gawean sudah tabungan banyak. Akhirnya berdua ini kompromi rapat berdua. Ujar Untung, ujar adiknya Bejo, Mas, kita ini kan sudah ada hasil, ada tabungan banyak. Ayo pang kita bulik balas budi lawan abah nang mencengkolahkan kita. Oke, bulikan berdua. Jadi berdua ini bulikan. Sampai ke rumah berpikiran abahnya, bah, alhamdulillah bah sekolah ulun ini sudah lulus. Hari ini kami alhamdulillah walaupun kada banyak ada tabungan. Jadi kami ini anak menawarakan abah balas budi kami nih kawan abah, anak menawarakan kira-kira pian ini kepengen kemana. Nah, anak menghubungi kuitan nih berangkat ya. Ujar nang abah, aku kayaknya kepengen ke Gembiro Luko. Gembiro Luko itu kebun binatang. Tulakan bertiga. Nah, sampai di sana berjalan-jalannya melihat buaya, melihat binatang. Sawat aja bersalaman dan warik. Nah, pinan dua kalau ini tamu. Kuing habis. Setelah selesai berikan. Hari yang kedua ditakoni lagi, bah, kira-kira esok pian kemana? Kepengen kan mana lagi?
ujar nang abah, ujar orang nak kayak di Jakarta tuh ada Monas. Aku nih bu umur kada suah lagi ke Monas, coba pangkuang kataran ke sana. Iya berangkat ke Jakarta. Sampai ke Monas, keliling Jakarta, keliling segala netap pantai Ancol. Di sana malah melihat pundut banyak. Tahu lo pundut? Lihat pundut banyak, kelihatan macam-macam. Udah setelah selesai balik sampai pulang. Nyabi orang Magelang, Jawa. Sampai sana hari ketiga ditakuni lagi, Bah, kami kan masih libur nih. Kira-kira pian tuh kepengen kemana lagi? Nah, lalu si abah tadi, aku kepengen melihat berjalan ke Keraton Yogyakarta. Nabian ke Jakarta kan berjalan di antara anaknya selamat lawan untungnya berangkat. Begitu sampai di sana izin lawan apa pihak kerajaan tadi atau penjaga pintu gerbang masuk dalam. Boleh lihat nih, oh ada museum segala. Dilihatnya di sana ada kereta kencana, kereta ampun si ratu, ampun raja kerajaan. Ada terpampang situ baju yang terbuat dari emas. Rupa-rupanya abahnya terpikat dengan itu tadi kereta. Dilihatnya Mbah Tutong sudah bulik ya ke rumah. Begitu sampai di rumah sudah selesai dah jalanan 3 hari kuyuhan sudah. Lalu abahnya berpikir, nak jarnya aku nih kayak apa ya, kepengen rasanya aku bisian kereta kencana lawan baju emas nang kayak di kerajaan keraton. Majar anaknya nih berat benar ujiannya nih. Ya udah, karena ini hitung-hitung balas budi lawan orang tua, ya baik kami usahakan supaya dapat walaupun kada sama minimal anak sama barang. Akhirnya anaknya jadi tukang nang molah kereta nang hampir sama apun kerajaan. Dicarikan kuda yang bagus, termasuk baju ini walaupun kada emas cuma kuning seperti emas. Setelah baju selesai, kereta selesai, dibawalah kereta dia berjalanan ke keraton. Jadi bertiga, abahnya, anaknya berdua selamat awan bejo itu tulakan. Begitu sampai di muka kerajaan, jadi tentara kerajaan ini bingung, kenapa maka kereta kencana ada di luar. Jadi orang keluaran tentara. Begitu melihat ada salah satu masuk ke dalam, memantau bujurkah ini kereta yang di dalam atau memang pendatang. Setelah dilihatnya, karena dilihatnya wajah ratu ini kada sama rajanya lawan yang di dalam, karena dia itu biasanya cuma raja yang mengendarai, yang lain kada boleh. Akhirnya masuk ke dalam tentara, salah satu di antara tentara keraton. Begitu masuk dilihatnya ratunya ada, rajanya, kereta kencanyanya pun ada. Akhirnya orang tadi ditangkap karena apa? Pertama menyamai punya kerajaan, kada boleh masyarakat bolah nang kaya sama kerajaan, kada boleh. Akhirnya ditangkap. Iba ditangkap, siapa ini sebutnya yang ampun gawe dipadahkan yang ampun gawe adalah abahnya si Selamat lawan bejo. Lalu ditangkap, ditelujuti, kereta disita kerajaan, baju yang warna kuning hampir dikecak disita, topi disita sebertaan. Akhirnya ini pakai baju biasa dan disidang. Setelah disidang diumumkan kalau sidin tadi karena melanggar peraturan undang-undang kerajaan maka akan dihukum mati. Nah, jadi tapi ujar raja kayak ini, sampean karena sudah melanggar peraturan kerajaan, menyamai ampun kerajaan, maka kami denda pian dihukum mati. Bisa kada dihukum mati kecuali bisa mendatangkan 4 macam contoh. Contohnya apa? Lalu siapa ditakun contohnya apa? Wahai Tuan Raja, pertama, carikan contoh orang itu sakit di dunia, nyaman di akhirat. Contoh yang kedua, sakit di dunia, nyaman di dunia, sakit di akhirat. Contoh yang ketiga, sakit di dunia, sakit di akhirat. Dan contoh yang keempat, nyaman di dunia, nyaman di akhirat. Berpikir tadi nang abahnya tadi, ya kayak amun kayak itu Raja Ulun mohon permisi minta jangka waktu 3 hari untuk mikirkan. Oh silakan. Karena kan masyarakatnya pokoknya kada dihukum bunuh. Akhirnya bulik sidin. Bertemu lawan si Selamat lawan bejo tadi, nang dokter lawan insinyur. Dikisah rumah bertiga rapat. Apa bah hasilnya disidang pian disidang? Ujar abahnya, aku nakai gara-gara bolah kereta kencana raja menghukum aku hukuman mati. Bisa aku nih selamat kecuali bisa mendatangkan yang 4 contoh tadi. Walau nang berdua tadi mencari buku, buka Google, buka buku macam internet dicari, kadang ada contoh nang 4 ini. Bingung dah berdua. Akhirnya siapa? Akhirnya dikio untung nang masih di pondok. Nah bahaya kami sudah berusaha dah mencari jawaban ini, kami kada dapat.
kira-kira nang bisa menjawab nih ading kita si Untung nang kadapian ongkos si sekolah tadi ya akhirnya diambil berdua. Selamat lawan Bejo datang ke pondok. Tong iya mas, ini kakaknya nih abah nih lagi kena masalah apa dikisahkan ya, masalahnya ini. Jadi abah minta pertolongan ikam, siapa tahu dengan kedatangan ikam ini abah bisa selamat hukuman mati. Mendengar bacaan seperti itu oke. Akhirnya Untung tadi bule. Ini buktinya ilmu agama bermanfaat dunia akhirat. Sampai ke rumah, begitu sampai rumah abahnya berkisah, ada masalah apa bah pian, aku ada masalah ini nakai, gara-gara ini aku ditangkap raja akan dibunuh, kecuali aku bisa mendatangkan 4 contoh itu, yang 4 contoh itu akan menyelamatkan aku. Anaknya berpikir pondokan tadi pikirkan apa contohnya apa ya tadi, nyaman di dunia sakit di dunia, nyaman akhirat, nyaman di dunia sakit di akhirat, sakit di dunia sakit di akhirat, nyaman di dunia nyaman di akhirat. Oh berarti pikirannya saya ingat pelajaran di pondok ada nih, di pondok ada pelajarannya. Oke baik selama oke berangkat. Akhirnya berempat tulakan. Jadi abahnya sudah hari ditentukan deh, abahnya selamat, Untung sama Bejo berangkat naik andong, naik dokar berangkat. Si Untung ini sambil pikir di jalan oleh mencari contoh. Begitu jalan karena jauh nih, ada orang Muunjun. Nah di pinggir sungai, di pinggir jalan. Tapi orang Muunjun ini sudah dilihatnya berhenti jalan berhenti dulu. Ini contoh nih, dilihatnya orang Muunjun. Pakaian compang camping pokoknya kada bagus lah. Dilihatnya muntungnya nih kada beranai. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wa akbar subhanallah alhamdulillah. Terus diucapnya, capek orangnya sakit disinggahinya, bah itu dibawa bah. Ujar si Untung. Kenapa? Pokoknya ini bawa ini salah satu orang yang kena menyelamatkan pian, dibawa badi padai mas. Lawan tukang unjun tadi. Kami nak minta tolong lawan pian untuk membantu abahku nanti supaya selamat dari hukuman pancung. Aku kada wani, pokoknya pian buat dibawanya. Jalan lagi. Begitu sampai di jembatan pasar Sudi Member, ada bebinian bungas. Binian tuh pakaian selawar hundep putih montok behinol kada wadi kisah. Dilihatnya ini gaweannya ini apa nih bahano sekalinya bubun sambulayau. Bah ini bawa pesen apa pokoknya ini bawa. Akhirnya dibawa juga binian tadi, dibawa jalan terus jalan sampai di bawah jembatan ada preman lagi bakar kadal. Kalau kadal bidawang bingkarungan. Nah bingkarungan dilihatnya lawan si Untung tadi. Nah ini baik kayaknya kawak contoh nih, bawa. Akhirnya dibawalah, bertiga dibawa berangkatnya. Nah sudah tuntung bertiga berangkat menghadap si raja. Begitu sampai di muka keraton, sampai hadinya dipanggil masuk. Lalu bapaknya tadi masuk sama Untung. Ujar selamat sama Bejo, bah maaf ulun bisa ngantar pian cuma sampai di pintu gerbang karena kadawani menggani pian masuk ke dalam kerajaan. Ujar Untung, ayah tenang aja bahai, ulun hendak membantu pian sampai ke dalam. Setelah dihadapkan wan raja, si abahnya lawan si bungsu nang sekolah di pondok tadi ditakuni, wahai si A, sudahkah ikam mendatangkan 4 contoh yang ku minta semalam? Amun ikam bisa, mereka akan selamat. Ujar si abahnya, Tuan Raja, ulun mohon maaf, kalau misalnya ulun kau ada kawan jawab, bisakah anak ulun menjawabkan? Oh bisa, yang penting sedarah nih ya. Dah ya. Lalu didatangkanlah contoh yang pertama. Apa contoh yang pertama? Sakit di dunia, nyaman di akhirat. Si tukang pancing tadi, walaupun kelihatannya cuma tukang pancing, hidupnya pas-pasan, amun kada munjun tuh kada makan, cuma mulutnya tidak pernah terlepas dari berzikir kepada Allah. Sholat jamaahnya pul kelima waktunya, ibadah lain terlaksana, walaupun hidupnya kada nyaman. Tapi apa? Di dunianya kada nyaman, tapi di akhirat orang ini nyaman. Nah satu, ujar aja ini contohnya. Wah, betul ini. Contoh yang kedua, nyaman di dunia, sakit di akhirat. Ubun sambulayau tadi. Bebnya. Raja, ini contoh yang kedua nih. Contoh yang kedua nih, apa? Bebinian, kerjaannya apa? Di bawah 12.
tidurnya nyaman, ber-AC, dibawa mobil ke sana kemari, naik turun hotel, di dunianya nyaman, tapi di akhirat disate lawan malaikat. Yalah. Contoh yang ketiga, sakit di dunia, sakit di akhirat. Siapa? Nang bakar kadal, Dek. Sudah hidupnya sakit, kada tahu dihukum halal haram, pokoknya kada tahu hidup guringnya di bawah jembatan. Ini orangnya apa? Sakit di dunia, sakit di akhirat. Kada tahu lagi ibadah, kada bisa apa, kada bisa. Taunya bakar bengkarongan dibakar, biawak dibakar, apa ngaranya, bidewang dibakar, apa barang suntan kada tahu, ampun kita, ampun orang, ampun kita, akhirnya dibakar. Artinya apa? Orang ini kan kada tahu apa-apa nih. Ibadah kada subah secara kasat mata. Maka dikatakan akhirnya inilah raja yang contoh yang ketiga ini. Lalu contoh yang keempat. Contoh yang keempat adalah apa? Nyaman di dunia, nyaman di akhirat. Rupanya anaknya tadi sudah tahu sebetulnya jawabannya, cuma hendak minta kepada Allah. Raja, ulun minta izin. Ulun hendak sembahyang hajat dulu, minta kepada Allah petunjuk. Silahkan ibadahkan. Setelah sembahyang hajat, tuntung kepada madhab aja. Contoh yang keempat adalah pian raja. Yalah. Si raja kenapa jadi dibakan raja? Karena si raja itu mencarikan contoh yang empat ini berdasarkan hadis Rasulullah. Ya Rasulullah, yatba'ul mayyitu salatun, yang mengikuti mayit apabila meninggal ada tiga. Pertama, ahluhu, keluarganya. Ya Allah, kita meninggal, keluarganya umpatan juga ke kuburan. Wa maluhu, hartanya, nang bisi kendaraan, bisi mobil, apa semua ikut ke sana. Yang ketiga, amaluhu, yang ketiga adalah amalnya. Apabila sudah situ isnani, dua buting boleh, keluarga harta pulang, waya bakal amal soleh, yang tertinggal adalah amal di situ. Itulah gambaran orang nang pesantren tadi. Jadi orang nang nuntut ilmu itu gambarannya nantinya akan sebagai penyelamat keluarga kita. Jadi bu nikam tepat semangat, jangan pandang menyerah. Biar aja godaan di luar kayak apa terserah, kada dosa diurus. Mumpung masih anom, semangat untuk ilmu. Kadang anomnya bang, ya Allah kita tianan Tuhan ini juga ya Allah. Apabila lagi namun kayak teman mengharap kakak kerja, cuma bedanya kalau kakak-kanakan itu kan masih ada yang menanggung orang tua. Ada kita nih, inya ada yang menanggung, ada kita. Ada inya ditanggung, kita menanggung. Nah itu kan karena ada keluarga. Bedanya itu ya, mudah-mudahan sekelumit ini. Dan amal tadi apa? Amal tadi adalah gambaran amal ibadah kita. Yang terpenting adalah sholat. Jadi sholat itu memang sulit ya. Sholat ini kayaknya mudah, tapi ngalih. Kenapa jadi ngalih? Allah nang madahkan. Wasta'inu bis sabri was shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Mintalah kepada Allah bis sabri, dengan sabar dan sholat. Wa innaha, karena innaha sholat tadi lakabiratun, perkara nang besar. Setiap perkara nang besar pasti memerlukan sesuatu yang besar. Kita hendak bikin rumah besar, duitnya banyak, tenaganya banyak, pikirannya banyak, memerlukan orang banyak. Nah begitulah sholat. Sholat ini sesuatu yang hukum yang besar. Maka lamun kita kada bisa menjaga perkara ini, kita akan runtuh. Illa alal khasyiin, melainkan orang-orang yang sudah ditanamkan kekhusyuan di dalam hati kita. Itu kada semua. Ya Allah, banyak aja orang Islam yang ada sembahyangan, nang mereka terlena dengan dunia. Banyak orang Islam nang sembayangnya itu dijadikan satu, usolli fardhu dhuhri wal asri wal maghribi wal isya was subuhi, Allahu akbar, jadi satu aja. Ini kalau limanya ada nang subuh, usolli fardhu subuhi, kesiangan lillahi taala, Allahu akbar. Ada juga anak itu ya lah kan. Jadi sembayangnya sembayang borongan. Nah mudah-mudahan ya Allah, barokahnya kita kumpul-kumpul nang ini nih, kita bernasihat, saling mengingatkan satu. Maaf nih bukan mengguri bib lah, ulun kami kada bukan mengguri, kita cuma berkisahan bener aja, saling sharing, saling memberi masukan. Mudah-mudahan dengan masukan ini bisa mengingatkan kita dan bisa mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanya kita masuk pelajarannya yalah. Semalam sampai mana? Wa alamatul bulugh wala nomor 3 yalah. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana fihi wa fi 'ulumi fid daraini amin. Alamatul bulughi thalathun, bermula tanda-tanda balik itu ada 3 perkara. Yang pertama, tamamu khamsa asharata sanatan fid dzakari. Yang pertama alamat balik itu sempurna umurnya 15 tahun lawan laki-laki.
Nah, jadi kalau laki-laki itu hukum baliknya umurnya 15 tahun. Ini parak nih 10 Muharram. Sebutin sedikit lagi. Wal unsa, dan kedua yang perempuan, fil ihtilami, dan perempuan dan kedua dapat ngimpi jima hingga keluar mani pada laki-laki bagi umur 9 tahun dan ketika dapat haid. Nah, adapun perempuan batasnya baliknya apabila ianya sudah umur 9 tahun. Jadi ini 10 setumat lagi adalah 10 Muharram. Ya Allah, kita suruh sesantunan kepada siapa? Yang namanya anak yatim. Kalau laki-laki itu umurnya di bawah 15 tahun. Kalau sudah 16 tahun itu kada yatim lagi, sudah terlepas yatimnya. Jadi tanggaran yatim itu adalah anak yang umur di bawah 15 tahun ditinggal mati orang tua. Nah, itu 15 tahun. Itu sudah 16 17 tahun kada lagi dah. Itu sudah kada dinamakan yatim lagi. Nah, batasan lelakian yang sempurna apanya alamat balik itu umurnya 15 tahun. Jadi kalau misalnya Bang seumurnya belum 15 tahun, apakah ini sudah dibebankan sholat wajib? Nah, yalah. Nabi menyuruhkan orang sholat itu dididik mulai kekanakan. Boleh kekanakan dibawa ke masjid selama kada mengganggu orang lain. Lu girigitan gitu ya, amun di masjid bawa kekanakan sembahyang buka sana kemari, kada menjagai dan anaknya itu nah. Kan musya di situ ada kacamata, kada HP injak cop hancur kacamata kawan. Kayak bakal pikir ini kada lagi dah, kada khusuk lagi sembahyang. Yalah. Anak dibawa sembahyang silahkan boleh selama kada mengganggu. Yang kedua, kita bawa anak sembahyang umur 7 tahun. Lamun sudah umur 10 tahun kada sembahyang dipukul, cuma kada jangan menyakiti. Menyukul artinya menggeretak aja, jangan mukul pakai pekat bebiluran. Nah, jangan. Nah, sempurnanya apabila sudah sempurna nih, apabila sudah umur 15 tahun meninggalkan sembahyang, yalah, meninggalkan sembahyang itu wajib mengkodok. Nah, misalnya sudah 15 tahun dah, sekalinya haur begawi yang hutan masuk boleh ke sekolahan lagi misalnya, nah tertinggal sembahyang tadi diwajib mengkodok. Adapun binian adalah umur 9 tahun. Kenapa jadi 9 tahun? Karena ada sebagian binian nang umur 9 tahun sudah datang bulan. Yalah, datang bulan ada 9 tahun, ada juga nang lebih pada itu sudah SMP kada datang bulan. Cuma ada nang 9 tahun kemanakan ulun kelas 4 SD dah datang bulan dah. Berarti berapa tuh umurnya tuh? Nah, jadi anu benar bahaya mau datang bulan tuh kawalah diulah bini kau cuma jangan dikumpuli dahulu. Kalau pindah pingsan, ya kehalusan, madang kayak enak aja. Siti Aisyah dilamar Nabi umur 9 tahun, tapi dikumpuli umur 16 tahun, jadi kada langsung. Lalu litis isinin wal unta wal ihtilam fi dzakari litis isinin wal haidu fil unsa, dan ketika dapat haid pada perempuan litis isinin wal haidu fil unsa litis sinin. Jadi binian itu pun biasanya datang bulan dimulai umur 9 tahun walaupun kada seberataan. Biasanya pian orangnya agak gemuk itu binian datang bulan umur 9 tahun. Tapi mun kurus tipis kekaringan pulang wah bisa terlambat sedikit. Apalagi hidup di hutan makan warna daun gumbili dia gumbili karing terlambat datang bulan. Tapi kalau anaknya subur biasanya umur 9 tahun sudah datang bulan. Kalau kan bisa ading sudah 9 tahun kenapa aja kada apa ngarannya habang di bawah. Nah, kada tahu sekali datang bulan. Nah, itu perlu kita ketahui. Lalu sambungannya artinya pertama tadi apa? Syarat tandanya balik lelakian yang ringkasnya tandanya balik ke lelakian umurnya 15 tahun, besen bebinian umur 9 tahun. Nah, itu kesimpulannya di situ. Lalu saat yang kedua surutul istinja, syarat-syarat istinja. Apa orang istinja itu? Istinja itu bersuci. Yalah. Surutu ijza'il hajari thamaniyatun ayyakuna bi thalathati ahjarin. Bermula segala syarat istinja dengan batu itu delapan. Pertama bahwa ada orang beristinja itu dengan 3 batu. Nah, syarat kita beristinja ada 3 batu. Kisahnya kita ini ke rantau sana sampai ke hutan hendak bira banyu wadada madi cang-cang ada batu
ada batu, maka boleh kita pakai batu istinja. Syaratnya apa tadi? Pertama ada batu. Wa an yanfiya an yanqal mahalu, dan kedua membersihkan akan tempatnya. Nah ini misalnya nih kelimut, ya lo, dengan batu yang pertama tadi. Ini misalnya kelimut, ya lo. Lubang kotoran. Nah, lubang kotoran. Kalau orang banyak lubang kelimut. Misalnya ini anunya wadah keluar pisang goreng, ya lah. Nah, apa lagi? Ambilkan aku atau sebuting. Amun mencari batu gedeset istinja, jangan batu tengkiling landep. Kalau pindah taburehe di bawah. Ya kalau cari batu yang jangan bulat, cuma sisihnya tadi apa lembut. Kalau batu tengkiling dikasihkan ke kelimut, rahai. Ya lo. Jadi pertama adalah membersihkan akan tempatnya. Ini cara membersihkannya. Misalnya nih lubang habis kita behera, pertama dikasihkan. Ini sekali, jangan diulang 2 kali, karena sini sudah mengandung najis. Yalah, ngop, ya, kali. Di balik batu tadi, sebelahnya lagi, ngop. Ya. Kadang ngop itu bang bunyinya. Yalah. Jadi bersihkan. Batu yang pertama habis dah, lalu batu yang kedua diambil lagi. Ini kan 3 batunya. Pokoknya batu 3 tadi, ges membersihkan, meyakinakan supaya jangan ada tahi halus singgah tinggal di sini di kelopak. Ini kisahnya bersuci kada ada batu, kada ada banyu. Setelah ketiga, setelah membersihkan, wa an la yajifan najasu. Syarat yang kedua, jangan sampai kering. Behera di sini mencari batu itu kata ngiling. Sawat kering di belakang. Nah karena apabila kering najis tuh kalih bersihnya. Ya Allah, najis tadi ngalih bersihnya karena apa? Sudah kering. Jadi apabila bersihnya, jadi diusahakan kalau kita di tempat yang jauh dari banyu, siap-siap mencari batu di bawah dahulu. Tapi yang batu tadi yakin kalau kawak gesen bersuci. Jangan kayu, kada boleh ahjar, sesuatu yang keras. Batu kapur kah, batu gunung, batu sungai, ada masalah. Yang penting batu. Nah yang kedua, jangan sampai kering. Arti kering itu, ya Allah, bahanu kan ada kada bersih belah, masih tersisa nih, nah halus tadi, antara burahai tadi. Nah ya Allah, nah halus tadi burahai, maka jangan sampai kering, karena kalau kering akan menyulitkan tadi. Lalu sambungannya keempat, wala yantaqilu wala yatrawi akharu. Teleret ke sini. Najisnya jadi beluas ya Allah, asalnya di sini aja. Tepalit, nah ya tepalit ke lain. Tepalit ke lain, melalar apa palitannya, amung kegenjangan memalit. Bisa tak kamari, pada lubangnya halus saja Allah. Nah, jadi kada kawaju di bemalit yang bina behimat mana, artinya kita sekira memalit tuh sekedar membuangi nang bekas sisa nang halusan tadinya ngos. Nah, oleh yang tak gila. Dan kelima, jangan ada kedatangan atasnya oleh najis yang lain. Jangan sampai apabila kita ini najis yang lain tuh kayak ini misalnya, kita dah habis loh pros, rahat kita nih membasuh, puas keluar pulang tacirit. Yang kedua, nah lo meradum keluar pulang rupanya tadi kada masih ada sisa sakodile keluar dah nang bilang setengah mangkok dah nang keluar kalinya. Bayah membasuh dipalit-palit keluar pulang. Itu yang kedua. Nah itu najisnya masih ada di belakang sini, lentakkan. Wala yujawizu sabhatu wa hasyafatuhu. Dan kelima, jangan melampaui ia najis akan sofahnya. Artinya, dan jangan melampaui ia najis akan sofahnya. Yang ke dan ke-6, jangan melampaui. Nah, jadi arti melampaui, jangan berlebihan benar. Mbah Diuyok pulas gitu. Lebihan, karena justru nangga kayak ini bukan membersihkan, akan menyebarkan najis. Ya benar. Nah, lalu sambungannya, dan jangan melampaui atas najis hasyafah. Nah hasyafah ini kesana lagian. Nih, kalau ini apa kami,
rasa kada mungkin bang leh kita bekameh banyunya bebuli kemari kada kecuali kita ngamih pohon jos kedarasan bebuli ke perjingannya kada. Nah tapi kalau paha kemungkinan bisa ya lo kita bahanu bekameh bedunggong nang dikamihi batu kenyang puas bebuli pulangannya ke perancingannya termasuk kayak ini membubuhan nang di arah Sungai Tabuk ada kalau jamban bubuhannya di atas banyu ya lo kedua ban lamun kita bihira plung banyunya naik ke atas itu najis beh muncratannya tuh. Jadi kalau kena tape di bawah sembayang itu hukumnya najis kada sah. Walaupun itu baju banyaknya karena inya kecemplungan barang najis nang perancingan ke atas tuh nah plung jos ke atas. Jadi yang mau beda di batang hati ya di sising kayak tape ke atas ya no. Namun kita di WC kan kada ada kira-kira kada sampai nang jus naik ke atas kada ya lo paling ya belangsam lah sedikit jadi kada sampai nang meroncat sampai ke atas. Jadi misalnya kita bekameh makanya disitulah ya lo kita disuruh ke kameh itu disunahkan berduduk jangan berdiri. Karena apa? Karena apabila berdiri kena deras nang keluarnya perancingan banyu itu bisa bebulik, justru itulah yang kada boleh. Ya misalnya keluarnya di sini kita basuh di sini aja, di sini kada basuh, sementara sini kena perancingan banyu kami tadi. Nah tertinggal itu najisnya masih ada. Sampai hadis Nabi ya Pak, banyak orang di dalam kubur itu kena siksa gara-gara apa? Istinjanya kurang bersih. Wala yusibahu ma'un, dan ketujuh jangan terkena air najis oleh air, dan jangan terkena najis akan air. Artinya lamun kita bersuci dengan banyu itu jangan sampai terbulik. Ini hati-hatinya kita lah. Lamun kita bergerak bawa ember nih, banyu ini jangan sampai tercapai atau kebulikan banyu yang pernah kita kesen simburan nih. Misalnya kita bahera pakai banyu di ember ini kada ada kerannya, bah diambil kita menyimbur ini kegencangan, bebulik perancingannya ke ember. Nah itu mustakmal tuh kada kau lagi kesen basuci, kada kau lagi kesen suci, kegencangan menimbainya itu nah, kegencangan. Nah termasuk udah mamut nih, menbihira di situ tuh jangan terlalu kencang, nang paling aman pakai selang. Wah. Jadi pian mandi wajib gak, bahira gak, apa kalau pakai selang tahun? Karena apa? Itu terselamatkan daripada mustakmal. Namun mustakmal atau bersuci kita kada sah, sembahyang kada sah, wudunya kada sah, semuanya jadi kada sah. Itulah yang menyebabkan kena akan disiksa di dalam kubur. Jadi kita bahira pun ada ilmunya, yalah hati-hati. Kalau ada bib di Jawa, belum kisah orang tua di Bahari. Sidin tuh setiap hendak sembahyang mandi dulu. Setiap sembahyang mandi dulu, saking apeknya tadi. Kada hendak terbuatin najis di sini. Setiap anak, namun kita bisa tepat culang, bisa gering ya. Hendak mandi, hendak sembahyang mandi, hendak sembahyang. Saking hendak mensucikan diri tadi. Ada sini nih, ada. Mungkin sudah amaliannya sudah, jangan enggak masalah. Wa antakunal ahjarud dhahiratan. Yang terakhir, hendaklah apabila kita bersuci pakai batu tadi, batunya yakin batu yang suci. Jangan mengambil batu di pinggir jalan nang itu bekas dilintai, misalnya ada anjing lewat ya loh, dilincai kucing dudukan. Kalau benarnya kada tak ambil batu, dilihatnya batu sekitar nang kayak kisah guru loh, orang kasapnya membakar biji nangka 5 biji, sekali diputik 6 biji, nah jar maka jadi 6, maka tadi 5. Jangan-jangan aku ini mengeramat nih, diambil dibawa dimakan pertama pas bikin nangka, saya nangka bah sampai nang ketiga lain muak, nah sekalinya entah lo kucing sama lah Pak. Sama. Jadi perlunya kita menuntut ilmu ini memang sebujurnya nangkin ini masalah sepele ya Allah. Masalah bersuci, berbasuh ini masalah sepele, cuma kada kawat disepelekan. Ini sebetulnya nang menentukan sah kadanya kita dalam ibadah. Termasuk kita berbasuh nyuci baju nih, ya lo. Kalau ujar Abuya nang di Jawa Barat itu sepengaranya, Guru Muhsin ingat bahari, Presiden membasuh baju sembahyang.
Jangan dicampur baju kekanak-kanak yang masih ngompol. Ayolah. Karena apa? Apabila kita basuh baju ini buat dalam mesin cuci, bertahan. Baju kita, baju anak semua, maka situ kadang-kadang ada najis segala. Ayolah. Langsung isi banyu, isi rinso, giling. Dibilas, apalagi bilasnya pakai bak. Culup sini, culup sini, culup sini. Ayolah. Itu bukan menghilangkan najis masih ada di situ. Bersih belum tentu bersih, belum tentu suci, tapi kalau suci pasti bersih walaupun baju buruk. Enak baju buruk. Jadi caranya ujar guru, apabila di dalam buat mesin cuci nih, baju sudah buat, diisi banyu dulu. Isi banyu, setelah hibak artinya sudah basah bertahan, dibuang banyunya, dikeringkan. Nah, habis dah. Hakikat katakan lo najis tadi biar larut di banyu tadi, dibuka mesin cucinya. Setelah baju sudah habis banyu, hanya tutup pembuangan, isi lagi. Nah, imbah diisi lagi hanya dibuat rinso. Itu jadi najisnya sudah hilang berdahulu. Jangan dicampur langsung digiling kayak itu. Lalu cara membilasnya nang paling abdol nang kayak tadi. Dibuat airnya mengalir. Setelah sudah mengalir buat dalam pengering. Kalau guru muhsin ingat tadi berkisah, diambil baju suci pulang, disimburakannya lagi sampai habis, hanya tutup, hanya digiling. Nah, itu cara kita membersih baju, khususnya baju sembahyang. Karena di antara syarat sahnya sholat itu pertama bersih pakaian, bersih tempat, bersih anggota kita. Lamun sebuting aja nang syaratnya itu tertinggal, otomatis sholatnya pun kada umpat sah. Nah, di sini syarat istinja tadi ada 7, cuma kita jarang deh di sini nih di Palangka nih jarang istinja. Kenapa? Padang banyu. Nah, kada kekurangan banyu tempat Jawa Beb. Kira-kira mau di Afrika, kira-kira aja malah Afrika tuh ke tengkiling belok kanan, ya lo, terus sampai ke Afrika. Tengkiling belok kanan terus ke mana arahnya kada tahu, pokoknya sampai juga Afrika sana. Tapi kalau di sana kira-kira oleh banyu ngalih lah, kira-kira terpakai betul. Ini wadah kita nih insyaallah kada pacang kekurangan banyu, alhamdulillah. Jadi syukur benar. Amun di Jawa ingat bahari di wadah kampung ulun, amun musim kemarau banyu ini karing diblah nggih nih Habib mesti di orang Jawa. Amun sudah musim karing cari banyu ngalih nang ada sungai Ganal terkumpul lantai tai hadangan. Jadi biar sampai hari amun di Palangka ini biar musim kemarau kayak apa aja sumur bor tetap bajunya jalan. Itu syukur alhamdulillah benar di sini. Jadi ini sebagai pengetahuan ya Allah, artinya tetap aja walaupun kita kada terpakai ilmunya di sini, tetap aja perlu kita ketahui siapa tahu suatu saat kita merantau kemanakah kebetulan kita kada anak bersuci kada dapat nang kita cari adanya batu, mau kada mau jangan pakai daun. Habis bekameh kasai pakai daun. Nah, lamun mengasainya pakai daun, nah ini kepala burung mendekasnya kemari, ini najisnya umpat naik, apalagi daun nang banyak berbulu nang gatal itu akhirnya. Jangan jual lah, kasihan si Din bisa miangnya no. Jadi ingat amunnya kada ada batu, boleh mencari benda yang keras, misalnya batu padas kah. Amun kada ada juga, misalnya kada ada juga dia mencari batu kada ada, ada lumpur aja, kayu kada apa juga. Tapi syaratnya bisa juga. Jangan kopiah. Ya adalah benda yang keras saja boleh kesan bersuci, yaitu diantara kata cara bersuci andai kata kita itu di dalam perantauan. Tapi kalau di Palangka, masya Allah, insya Allah kita diberikan rahmatnya orang Palangka. Namun di Banjar, ya, ulun waktu mondok di Pal 7, kami itu mandi banyu sawah, ya Allah, karena ada anaknya orang yang begawe di Dinsos dapat bantuan hendak mulah sumur bor sampai 100 meter ke bawah ini kada dapat lagi baju bersih, banyu lumpur aja daerah Pal 7 anak kata Hanyar ada. Tapi kalau Alpalah Ulin ke sana aman, Banjarbaru Oda Arifnya aman, ya lah, nanti sana pian aman banyu, artinya sumur bor aman. Tapi arah ke Banjar berebut tupang lawan banyu ledeng. Nah, tapi yang paling bersyukur benar kita di Palangkaraya ini ada dana istilah nang model kekurangan banyu. Ya mungkin sekitar inilah yang kita sampaikan, mengingat-ingatakan aja lah. Tapi insya Allah
kita sambungi lagi. Mudah-mudahan kita berniat untuk minggu depannya lagi, mudah-mudahan, karena niat ini adalah ta'aluk. Niat ta'aluk ya lah. Kita hari ini berniat anak nuntut ilmu minggu kaina. Apabila kita mati di pertengahan jalan, sama dengan mati fisabilillah. Dan orang nuntut ilmu itu enggak harus dituntut paham, enggak ada. Kalau pang harus paham, enggak ada. Pokoknya hadir, iya sudah, masuk aja. Niat akan pulang untuk minggu depan supaya apa? Ta'aluk niat kita itu akan terhubung dengan minggu depan. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور الشمس يا أبدا أبدا يا أرحم الراحمين. اللهم أوصف ومقرأنا في هذا المجلس مبارك بفضلك وجودك وكرمك وإحسانك وحولك وقوتك وقدرتك هدية واصلة رحمة نازلة بركة شاملة صدقة متقبلة. ونقدم ذلك إلى حضرة سيدنا وابن قرة أعين محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم وعليهم أجمعين وعلى كل أصحاب القرابة والتابعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى أرواح أربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم ثم أثر مثل في ذلك مع مجد برك وعيسى خصوصا إلى Syekh Muhammad bin Abdul Karim Al-Musamman Al-Madani, Syekh Muhammad Arasad bin Abdul Aklam Al-Banjari, Syekh Muhammad Zaini bin Abdullah Niki Ahmad Qasasi bin Jumri, thumma ila arwahi Anang Rambi bin Usman Ajal Kalub binti Anjau, Syaraman bin Amis Mastaniyah binti Ibad, Syakila binti Anang Ramli, Yunus Effendi bin Basuni, Anang Daryani bin Saryaman, Haji Tolha bin Haji Abdul Muttalib Bajasari, Sarawiyah binti Saidina, Mahrus bin Anang Johari, Siti Berlian binti Masri, Ferdinand binti Nefriani, Rahmadi bin Haji Ahmad Muhammad Marwansyah bin Busro, Haji Rabiah binti Haji Syahrun Bakri, Samsi bin Chandra, Nur Hayati binti Satri, Sujianto bin Muhaji Allahumma zalimika minna ilaihim, Allahumma jal fida'an lahu minan nar wa najatan wa itqan wa syarran wa fatakan lahu minan nar. Allahumma ghfir lana wa lahum warhamna wa yawm rahmatan amatan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'fu anhum. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Mungkin ini yang bisa disampaikan. Kalau ada kata-kata atau candaan yang mungkin kurang pas, ketip minta halal, minta maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.